Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ketemu dengan gue lagi, Ipang Goblok. Salam jari klingking. Oke, jangan lama-lama ya. Kita langsung ke intro. Boom. Oke, once kawan goblok S, Bang Pren dan Neng Pren yang ada di seluruh jagat raya ini. Mantap. Oke, gimana kabarnya? Masih sehat terus ya? Pokoknya masih kuat terus, masih sehat berkat terus pokoknya ya. Mantap. Yap, teman-teman, kali ini gue akan ngebahas lagu dari Goblok's Band, masih di album Hampir Pintar yang berjudul Bigos, Bia Gosip. Asik. Nah, jadi lagu ini gue tulis masih di tahun 2000-an. Ya, ini karena ini album pertamanya Goblok's Band, album perdana lah ya. Jadi masih di tempat yang sama, take record-nya di Suryoka. Pondok Gede, Bekasi. Jadi itu berarti masih legend lah ya. Sampai sekarang studio itu masih eksis terus, pokoknya mantap. Oke, lagu ini gue tulis itu sekitar tahun 2000-an. Temanya tentang ini ya, biang gosip. Jadi bigos. Jadi ada tetangga gue itu orangnya gimana ya? Suka banget ngomongin orang. Kita diem nih, diomongin. Kita brutal dikit, diomongin. Kita lewat di depannya, diomongin. Kita lewat di belakangnya, diomongin. Pokoknya itu orang selalu ngomongin orang lah. Ah, udah tuh, itu orang bukan gitu. Jadi nggak tahu itu hobinya atau gimana ya, apa emang ada jiwa siriknya terlalu tinggi daripada postur tubuhnya, nggak tahu. Karena orangnya pendek ya, nggak jelek banget sih ya, masih bentuk orang lah ya. Pokoknya cuman ya itu kelakuannya aja. Banyak orang-orang sekitaran rumah atau tetangga nggak suka karena itu mulutnya pedes banget. Sambelnya kalah, pokoknya pedes banget lah. Kali ngomong, tapi dia nggak ngaca, nggak pernah ya, iniin orang. Maksudnya selalu ngejelekin orang, tapi diri sendiri sebenarnya nggak bagus-bagus amat. Tapi selalu dibagus-bagusin sama dia, nggak tahu kenapa. Dan anehnya lagi, itu orang selalu ada temennya. Mungkin sama kali kelakuannya, jadi 11-12 lah gitu ya. Nah, jadi lagu ini gue tulis, ya udah jadi sesuai realita aja. Apa yang gue lihat, apa yang gue rasain, itu yang gue tulis kayak gitu. Nah, di iseng-iseng doang sih, di malam kayak itu cepet, terlalu cepet sekali lagu. Jadi cuman iseng nongkrong sambil gitaran sama kawan-kawan Goblok's lah ya, dapat materi itu. Akhirnya besoknya coba di kulik-kulik, terus di latihan, ternyata ya lumayan lah. Ya agak-agak nyindir sih lagunya ya, nanti gue coba bawain versi gue lah ya. Jadi lagu ini sejarah juga, gue bikin lagu dari B. Tuh, dari B, bukan dari, mungkin gara-gara lagunya Biang Gosip, Bigot, dari B, yaudah dari B, mungkin, gak tahu deh, pokoknya dapetnya itu aja sih, gitu. Nanti teman-teman boleh dengar dulu lagu aslinya, kayak gimana ya, ada di channel ini, ada di channel YouTube-nya Goblok's Band, ada lagunya, cari aja Bigos atau Biang Gosip, ya, itu di playlist kayaknya ada deh. Beberapa lagu dari Goblok's Band. Nanti teman-teman silakan request, silakan dengerin lagu mana yang mau gue bahas. Oke? Okay? Masih di album pertama dari Goblok's Band. Jadi aslinya lagu dari B. Gue juga coba bawain B, tapi versinya agak santai aja. Oke. Okay. Hati-hati, ada bigos. Orangnya gendut, pendek, dan jelek. Kalau berjalan, pantatnya goyang. Kiri ke kanan, seperti bebek. Hobinya ngomongin orang. Karena mulutnya besar dan lebar. Dasar benalu, gak punya malu. Diri sendiri hancur berantakan. Malu dong, malu dong, punya malu sedikit. Malu dong, dasar gak punya malu. Gak punya malu.
Oke, jadi kayak gitu lagunya ya. Liriknya dikit sebenarnya, tapi musiknya agak panjang. Itu sekitar berapa ya? Hampir mau 4 menit lagu ini. Nanti dengerin aja versi aslinya. Kayak gitu. Jadi lagu-lagu yang gue tulis itu sesuai kenyataan, realita kehidupan gitu. Jadi teman-teman nanti silakan aja dengerin dulu sebelumnya biar paham, oh lagu-lagu Goblok Men ternyata gini ya gitu. Aslinya emang dari dulu tuh kita seneng ini sih, maksudnya mengibaratkan tapi lewat nada aja, lewat suara, lewat lirik kayak gitu. Jadi lagu-lagu sindiran sih sebenarnya. Makanya gue bilang di episode keberapa tuh, gue bilang lagu nyindir, lagu ngatain orang itu paling gampang dibikin. Oke, teman-teman, jadi cukup sekian video kali ini. Mudah-mudahan ada inspirasinya ya. Sampai jumpa lagi di Balas Bahas Lagu Sendiri. Masih bersama gue, Ipang Goblokes. Salam jari kelingking. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.